la la e faatasi i maea lelei ia tulaga e kilia mai ai le falemai, ae o lo o faagasolo lava ia suesuega a leoleo. O la foi e taofia le avetaavale o le isi taavale a le falemai i le taimi lenei o lo o fai sina tigaina foi o le manuaga. Tau iloa po o le a se mafuaaga faamolemole. Ia o le tulaga lea e i ai suesuega a leoleo faapea e fai sina saosaoa o taavale a le afioga i le Minisita. Ae masalomia le tulaga lena i le tilotilo foi e fai i le uluai suesuega a leoleo na faatino. Leai, e le o i ai se tulaga na faaaogaina se ava malosi. O le a se taunuuga o le tou suesuega ia Pauga i le tulaga lea, e i ai ni allegations a faapapa fesoasoani? Ia, o le taimi nei, o lo o faagasolo lava foi suesuega a leoleo i le tulaga lena i le laau malosi. Ae o tala pauga na molia e leoleo i le Aso Faraile i threatening words. O nga la o le tagi faasaga mai i le isi foi tamalii o le atunuu, na faaulu atu i le Ofisa o Leoleo. A la na molia i le Aso Faraile ia toe tatala e le i toe faatali le aso o lona faamasinoga. Aisea ua le taofia ai ona o lea e i ai le mataupu le faasaga ia Talalelei Pauga? Ia, sa matou talosaga foi i tulaga na e pei ona outou silafia, e pule lava le ia le Resitala o Faamasinoga. Ia, ae sa matou talosaga e taofia. O fea la lau faanofo ai nei? O le taimi nei, o lo o e pei o le nofoaga lea o lo o alaala ai le nofo i le taimi lenei. Ua maua le auupega le fesiligia i le mataupu lea. Ia, fai atu loa i le tulaga lena lea e faasolo i ai suesuega a leoleo ona e le i maua le auupega. O le mea la lena lea e faagasolo i le vaiaso lenei. Ia, o toese lea e sue atu po ua maua? Leai, o toese e le i maua foi. Ma o le alii lena ua na issue le warrant of arrest e le court i isi foi mataupu ia na aafia muamua ai. Ma i le matou vaavaai atu i le taulealea lea, e faafiufiu i le faamasinoga, o se tagata foi e le usitaia le Tulafono. O lea foi e maua mai tala ua maua mai information mai Niu Sila, sa i le vaega o le Mongrel Mob, faapea o le alii lea sa i kegi i Niu Sila i le Mongrel Mob. So atonu o le tulaga lena o lea e faapea ia na ia uiga ia e faaali mai i le Tulafono. Ia ae e fautuaina le malu o le atunuu e vave ona valaau mai pe a faapea o vaaia se mea, ona e matou te masalomia o lo o fealuai ai lenei taulealea ma se auupega. Lau Afioga lea ua toe maua ia Lauitiiti lea sa sola, ae ia mai se finagalo o lau outou pulega po o le a, pe faapefea ona sola ese mai le potu puipui. Ia, o le mea foi lena le sa fesiligia muamua foi, o le faatamala o le Matagaluega, o le aufaigaluega. Faatamala lava le aufaigaluega faatinoga o latou tiute. Ma e sa faaaogaina e Lauitiiti le avanoa lea o rehab programs, e sola mai i tua. O matua la a fai rehab a le Matagaluega, ia e tatala mai fafo mai le sela foi lea, ia polokalame foi ia e taumafai e liliu ia le amio, ia aemaise foi tulaga i le mafaufau. Ia peitai ane, ua avea le tulaga lena ma auala ua maua ai le avanoa o Lauitiiti e sola mai ai i tua. Ia, o le mea la lena o lea ua toe vaavaai foi i ai le Matagaluega, ia toe faamalosia tulaga na i polokalame ia o lo o faatino nei i le tatou toese i Tanumalala. O i ai la nisi ua molia e tusa o aiaiga foi o le Tulafono Faaleoleo ma le Falepuipui i le faatamala lea e te taua. Ia, o i ai ia i latou o la ua suspend i le taimi lenei, tulaga lea i le faatamala i le faatinoga o latou tiute. Toafia lea ua suspend? Toalima. O tagata uma o leoleo o le Falepuipui? Ia, sao lelei. O le a le umi o le latou suspension? O isi e amata i 2 vaiaso, o isi tai vaiaso, o isi tai, e fua lava i le mamafa o le pa takata ia ma foi na faatino i le taimi o le sola i tua Lauitiiti. Ae e suspend without pay, e leai ni pay e maua. O latou taliaga o latou na faatamala le faatinoina. Ia, ua ioe uma latou i latou moliaga ia na tuu atu i ai i le suesuega foi a le Professional Standard a leoleo sa faatino. O i ai isi ua molia i tulaga lea pei ona faalafi Lauitiiti aua o lea e maua e le isi isi o manuia i le $5,000 na talu. Ia, o le taimi nei o la e faasolo atu suesuega a leoleo ia i latou sa faapea ona fesoasoani foi i le faalafiga o Lauitiiti. E i ai le isi alii foi sa pagota muamua, le isi la lena alii lea e maua mai suesuega sa fesoasoani i le tulaga lea o le aumaiga o Lauitiiti mai i tua i Satapuala i le mea sa vaai ai agai i le mea lea na maua i Aele. Ia o lea foi e agai suesuega agai i le fale rent lea lea na lea na maua mai ai le. E i ai le notice a le Airport Authority lea ua aumai e faatino ai e latou ia ia suesuega i totonu o taavale. Ua ala ona silafia lau Afioga, pe i ai se malosiaga o latou e mafai ai ona fai ia suesue ia taavale mamalu o le atunuu po o le a le Tulafono o lea ou te faapea ona pau lea o se vaega e mafai ona faatino e leoleo a o lea ua maua atu o lea ua aumai e faasilasilaga. Ia, e manaia lava le tou fesili pea i le Pule Sili o le malae vaalele po o fea e aumai le malosiaga lea e faatino ai le latou galuega faatino. Ae o matou lea matou te fono nei i le 3:00 ma le Ofisa o le Loia Sili. Ia, o la foi na matou valaau i le Pule Sili o le malae vaalele, e mafai ona oo mai i le fonotaga lea se i matou soalaupule lelei le tulaga lea e tusa ai ma le galuega lea o lo o faamoemoe faatino. Lona uiga e leai la se malosiaga i le Airport Authority e mafai ai ona suesue taavale E le mafai ona ou tali atu i le taimi lenei ona o la e le i aumaia se fautuaga faaletulafono foi a le Tamaitai Loia Sili, lea matou te fono nei i le itula e 3 nei i le afiafi. Ae leai se maliega o i ai e galulue faatasi as far as you know. Nai tou te iloa le taimi lenei o la e i ai leoleo la ua i lalo o le malae vaalele ua 24/7 leoleo i lalo o le malae vaalele. But o le galuega fou lea lea ua lea ua fai ai le faasilasilaga a le a le Pulega foi. Ia o le mea la lena e tatau ona agai i ai le tilotilo ma vaavaai foi i le faatinoga o le galuega. O le mea la lena lea ua tapa ai foi se fautuaga faaletulafono a le Loia Sili i lenei le aoauli e tusa ai ma ala o le Tulafono. Aua o matou galuega ia la e faatino i lalo o le malae vaalele, o lo o galulue faatasi lava ma security foi o le malae vaalele i le puipuiga o le saogalemu o le tatou international airport. Ua ma le tou suesuega i ni faasea foi mai nisi o Minisita o le Kapeneta i au taufaafale? Ia, o la e faagasolo lava suesuega na, pei ona fai atu i le taimi ua tuanai, o le faigata ia matou ona maua tagata nei, ona e le o mafai ona resitala SIM card ia e faaaoga e tagata nei e tavilivili solo ai ma fai ai latou taufaavaalea. Ana faapea ua resitala ua faigofie ona maua e leoleo i latou e ona ia SIM card nei. A o le tulaga foi lena lea sa matou talosaga ai foi i le Ofisa o le Regulator e mafai ona tilotilo i le tulaga lea, ona o i lea e auala mai ai soligatulafono ia e faatino ai foi ia SIM card ia le resitalaina. Afioga faamolemole le mataupu lea na tulai mai na lipotia e Samoa Observer ia latou le faataotolia i le falemai. Lea sa faaoo i ai ia nisi o manuaga i le tino i le taimi na pe ai le paoa faamolemole pe fai ona e saunoa i le mataupu. I le I le aso ananafi. Oi, o le mataupu lena lea na tulai mai i le aso Tofi, le aso lea na tuanai atu nei, e tulai mai i se mea o fuamoa uta, Vaitele. Lea e aafia mai ai taulelea se toalima mai Saina uta. O le faamatalaga la faapea o taulelea ia e ogaga uma, e sa faapea ona taumafai ma le ava malosi agai mai loa i le faleoloa lea o le Super Value e fai ai le latou faatau i nai Vaitele uta. E o atu la o la e i ai taulelea ia e toalua mai Toamua uta. Ai la e toatele nisi o le mamalu o le atunuu foi lea sa fautua i ai e aua le pisa ma le maloa ona o le afiafi ma le isi mea o la e pe loa le paoa. Ia peitai ane e le i usitaia e taulelea ia, ia ma faapea loa ona tulai mai le feeseeseaiga lea, ia ma fai ai loa ia fusuaga. Lea la e tau maua i suesuega a leoleo na faaaupegaina ia le toalua lea mai Toamua uta i ni tamai nifi lea na faaaoga i le i le aualii ia e toalima mai Saina uta. Lea la na ave loa i le falemai i le pouga o le Aso Tofi. Toe tietea mai laia o le toatolu i le Aso Faraile ae taofia ai le isi toalua. Ou te le iloa la i le taimi lenei po o le mea ua tea mai tua le toalua lea. A o la e faaauau la suesuega i le taimi lenei e le i maua le toalua lea. E isi fuafuaga o le Matagaluega e faamalosia le aoina o fana aua o lea e faatusa ia lava ia faafitauli ma faalavelave e aafia ai ia laau malosi. Ia manatua foi o nei le aso mulimuli o le laiseneina o laau malosi. O le mea foi lea ou te tilotilo ai le Matagaluega ma vaavaai i ai. A uma loa le aso lenei e le omai i totonu i latou la e i ai laau malosi e tatau ona omai e resitala, pe a molia uma loa. Amata atu taeao ona o loa e amata ona ao mai laau malosi ma amata loa fai le moliaga ia i latou ua le usitaia le Tulafono. E tatau ona omai ai i totonu e aumai o laau malosi e resitala mo le isi tausaga lea o le a agai atu. Lau Afioga o le faalavelave lea i Magiagi e maliu ai se lita le uo po o maua e le Matagaluega. Fafefea ona tulai mai ai? O le aso lea na sui mavae atu nei. Ua maua la le mataupu. Faafetai. Faafetai lava i lau Afioga. Ia, okay.